Hızlıca botkill atla, ben botkill atlıyorum. Botkill! Harbi mi lan? Allah Kur'an nimet çarpsın ki botkill yaptım adama. Oy. Caner Reis'e 500 like. Man, a sign if you're down for the game. Don't fuck with the game, we'll fucking pretend. We be busting the clubs, cause you know that we can. Öncelikle hepiniz yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Caner. Bugün sizler EVX'e gördüğünüz gibi SC4 adlı map'te güzel bir SC videosuyla karşınızdayım ve bugün yanımda Efe Ars var. Hoş geldin. Hoş buldum kanka. Kanka ne yapıyorsun? Oturuyorum kanka, sen ne yapıyorsun? İyi vallahi, adamlar beni eliyle şaplakladı orada, görmüşsündür belki. Beni de şaplakladılar. Hemen ben senin arkandan geliyorum bu arada. Direkt chestleri açmaya bence başlayalım. Gelişelim Aynen. birazcık. Şöyle ben ilk chestimi açtım ve taş kılıç bulmuş durumdayım kanka şu anda. Tamam, güzel. Adamlar şu an benim hemen önümde. O adamları direkt kesip gücüme güç katacağım. Ben de onun arkasından geldim. Öldürdüm, tamamdır. Adamlar bayağı güzel itemler varmış. Ama senin için kılıcım yok yani. Botkill atla sen. Direkt botkill atla ama. Hızlıca botkill atla. Ben botkill atlıyorum. Botkill! Harbi mi lan? Allah Kur'an nimet çarpsın ki botkill yaptım adama. Oy. Videoda botkill yaptım adama. Adam geldi. Keseceğim onu. Sal. Tamamdır. Helal. Buraya gitti. Al sana chest plate atıyorum şimdi. Kendime bir elmas kılıç yapacağım şimdi. Tamamdır. Ah! Oh! Sakin olun. Altıma sıçtım oğlum, ne yapıyorsun öyle? Niye gidiyorsun öyle ya? Bu arada kanka o adamı direkt kesmeye doğru gideceğim, inşallah beni aşağıya atmaz ya. Atarsa var ya ne küfür ederim biliyor musun? Bizden başka zaten takım yok burada, biliyor musun şu anda? Lan ben niye düştüm orada? Adam içeride kanka, bak içeride ama. Çakmağın varsa yak şurayı. Bak adam, selamun aleyküm, ben keseceğim onu. Sal bana. Kestim, tamamdır. Bu arada Bana kanka saldın. şimdi senin neyin eksik? Kaskın eksik, şunun eksik. Ardından bak şurada pantolon var kanka, zincir. Bu arada gençler umarım güzel video oluyordur. Yani şahsen bence güzel video oluyor. Sence nasıl video oluyor kanka? Güzel. Bu arada neden tüm çöp itemleri bana doğru attın? Senin ben... Şimdi küfür edeceğim ben bir çocuğa ya. Gel buraya gel. Arkamdan gel Bir kanka. dakika. Bot buldum şuradan. Şunu Bu arada aldım, gençler tamam. bu videoda tabii ki de 2 part gireceğiz. Her zaman artık 2 part gireceğiz. Çünkü yorumlarda herkes yazmış 2 part daha eğlenceli oluyor diye. Belki sen de görmüşsündür kanka, yorumlarda okuyorsan tabii ki de. Gördüm kanka. Yani ben sizin yorumlarınızı cidden bayağı bir dikkate alıyorum. O yüzden güzel yorum atarsanız, böyle okuyacağım şekilde bir yorum atarsanız, yani anlayacağım bir şekilde, ben hepsini okurum dediğim gibi. Zaten çoğuna cevap veriyorum, bunu siz de görüyorsunuz. Bu arada gençler, buraya kadar izleyen herkes botkill yazsın. O zaman yani dediğim gibi video izlediğinizi anlıyorum. Bu arada adam nerede acaba, sorabilir miyim kanka sana bunu? Kestim. Kes onu da. Oğlum sen yürek mi yedin? Altın setli adama dalıyorsun. Hop kestim. Ya keseriz böyle işte. Aynen, bayağı bir killimiz var yalnız, farkında mısın? Ölüm Kim maçı lan bize yan başlıyor. bakan? Tamam. Efendim? Kim bize yan bakan? Aynen, kim bize yan bakan değil mi Efe? Kanka bak Yani. sana chest plate attım şimdi. Abi ya bu videonun çıkması çok iyi oldu çünkü hem botkill yaptım hem de güzel oynadık yani, belde daha doğrusu. Şöyle bir dakika. Tamamdır. Biz bu adamların içinden geçeriz oğlum. Elmas kılıcım var benim, senin de taş kılıcım var, setine baksana. Bence gel onları öldürelim. Ağızlarına vuralım onların. Benim bir canım da canlansın, iki kalbim Kanka eksik. sen niye böyle kafanı sallıyorsun ikide bir, sanki gerçekte konuşurmuş şahsına böyle. Kafanı sikeyim. Kafam sikeyim. Kanka gel adamları keselim, bak ünlü genç burada. Ünlü genç bende. Adamın Bu da ben. hop kestim. Öldün amına. Kesersin onu. Kestim evet. Benim alamadım. 7 kill'le ilk partı bitirmiş olduk. İkinci partta görüşmek üzere. Evet gençler, gördüğünüz gibi ikinci parttan karşınızdayım. Bu partta size güzel konumuzdan bahsedeceğiz. Hemen kanka nereye doğru gidelim? Tankın yukarısına gidelim bence. Tamam, gideriz. Orada çünkü biliyorsun ki bana Iron Set çıkmıştı bir ara tek bir chest'ten. Aynen. Adamlar da bizim rotamıza giderse ama cidden bayağı bir Stringen Trysen olur. Ben sana söyleyeyim de kimse gitmedi Yapma. yalnız. Tamamdır, çok iyi ya, gel gidelim kanka şöyle güzelce ne. İnşallah bu partta da güzel kill'ler alabiliriz gençler. İlk partta hatırlıyorsanız 7 kill ve boss kill yapmıştık. Harbiden güzel bir parttı. Umarım bu partta da güzel kill'ler alabiliriz değil mi kanka? Alırız kanka da buradan bir bok çıkmadı. Yani sen o chest'i açıyorsun, baş çıkıyor, ben o chest'i açıyorum aynı set çıkıyor. Ben bir bok anlamadım bundan. Aynen. Bakayım bir, bak mesela buradan güzel setler çıktı. Sen o chest'i açmıştın, kötü şeyler çıkmıştı.
Gel bu arada kanka, yukarıdayım. Geldim kanka geldim. Bu arada senin için chest plate'in mesela var, bak attım. Ardından kaskım da var kanka. Kaskımı da atayım. Tamamdır. Atlıyorum. Allahu Akbar diye atladı lan adam. Allah, orayı montaj yaparım biz. Adam benim. Sal bana. Kestim kanka, tamamdır, bu adam gitti. Gel kanka, başka adamlar da var, gel. Parkur yaparak çıkacağız buradan. Hop. Ağzına vurdum. Kes onu. Helal sana. Takım arkadaşını da sal bana kanka. Naked çünkü. Baklavalı fıstık lan. Canım baklava çekti. Piç. Öldürürüm seni. Kanka al şunu bak. Alışkanlık değil. Bu arada gençler, isterseniz ben size konudan bahsedeyim. Zaten sağ tarafta kendinize sıralamamızı görüyorsunuz. Sonunda 2. sıradayız. İnşallah 1. de olabileceğiz. Şu anda 1.liği zorluyorum. O çocuğu geçeceğim şu anda. Çünkü ismini söylemek istemiyorum yani. Bana biliyorsunuz ki telif atma durumu var kanka. Sen de biliyorsun. Sen ne yapıyorsun lan aşağıda? Neyse. İsterseniz size statsımızı göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi 2439 kilim var ve 917 kez ölmüşüm. 105 kill almışım ve 5403 puanım var şu anda ve 2. sıradayım. Umarım da 1. olabilirim. Kanka sence 1. olur muyum ben? Olursun kanka. İki Şeye hafta var gidelim mi? çünkü. Söyle. Şeye gidelim mi drop'a? Drop'a gidelim. Drop aşağıda mı ya? Aynen aşağıda şurada hemen ileride. Bak dur, şurada bir tane adam var kanka. Bak 70 blok diyor. Gel bence onu keselim ilk önce ya. Tamam gel. Aa zaten Keselim. adam drop'un oradaymış amına. Saplı drop açarım hemen. Elmas baltayı çıkardım. Chestplate'i sen niye almadın chestplate'i az önce? Oğlum sen alacaksın diye almadım ben. İşte görüyorsunuz abi, kral çocuk bu ya, kral, vallahi billahi kral çocuk ya. Bu arada gençler, biliyorsunuz benim çok videoma... Çocuk bir an salak oldu lan. Bayağı iyi gömüşürdüm. Ne yapıyor o gerizekalı? Kanka sal bana, sal. Sal. Tamam. Kestim. Yine sana kaldım. Yalnız sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bu adam ne yapıyordu harbiden az önce? Harbi oğlum yukarı falan bakıyordu. Martıları izliyordu herhalde. Harbiden olabilir kanka. Cenneti gördü orada, hani öleceğini anladı ya. Öyle taş kılıç mı attın? Abi Taş kılıç attın mı? kanka az daha yakıyordum bile, biliyor musun? Taş kılıcın olduğunu bilmiyordum. Sen anda söndürdüm ha alevi. Gel. Adam kesmeye devam edelim kanka. Bu video da şu an güzel gidiyor. Aynen, şu anlık bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu 2. partı hemen çekiyoruz yani, direkt girdik odaya. Her neyse gençler, şöyle bir devam edelim. Az önce bir baskın yedim, kusura bakmayın. Hemen şimdi bizim adam öldürmemize devam etmemiz lazım kanka. Ölüm maçı zaten şimdi başlıyor. Benim 3 kilim var, senin kaç kilin var? 1. 1 mi? Yazık oğlum ya, şöyle cevaplar verme. Bu arada adamlar kanka şu an kovalaşıyor bak. Yok lan, takım arkadaşı. Bir dakika. Ok atıyorum da şu anda. Bir tane daha attım, ölecek lan şu. Oha! Ölecek kanka şu. Bir tane daha attım. Cat nasıl yiyecek? Hadi öl artık. Ölmüyor ama... Yeter lan, adamın 11 kalbi kaldı kanka. Gel adamları keselim gel. Çok pis, az canları var onların. Adam 4 kalbini doldurur mu ki ya? 6 kişiyiz. Oo bayağı kişiyiz he. Hepsi de takım kanka, bizim dışımızda. Şöyle Ne bir yapacağız? yasak diyeyim. Adamlar dörtlü takım olursa var ya, bir şey demem ya. Takım arkadaşı gitti lan çocuğun. Gel şunu keseyim ilk önce. Ben diğerine Kestim. gittim de. Kanka yardım et. Kes onu. Ediyorum. Kestim. Tamam. Oh. Kanka gapple ver. Gapple ver. Gapple yok ki. Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor? Ölecek. Efe öldüremeyeceksin. O kill benim. Lanet olsun ya. Olsun oğlum, zaten senin killin hiç yoktu. O yüzden senin killini almana iyi oldu yani. Neyse Hiç kilim. kardeşlerim, benim buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.